monga timadziwa kuti fuel wakachema ha black market ni madolo amene amakhala kuthamanga pa ground kuonesesa zonena kuti fuel at least mwa ona ndofu akupezeka, anthu akumatha kumupeza, ngakhale kuti kumupeza kwake amakhala odula mtengo kwambiri, monga mmene tikudziwira patakali panowa fuel wachema osati masewera ku Malawi. Forse si Malawi yokha komano ku Malawi nde zafika pa west kwambiri. Of course mashasha black market nthawi zambiri fuel amene amatha kumpeza kumaiko ena amene azungulira Malawi kaya ngati Mozambiki, makamaka Mozambiki ndi kumene anthu timatha kumamva mphekesera kuti anapita kukathamanga kumene kwakapeza ku fuel kumalowesa pa black market. Nthawi zina amatha kulowa Zambia, komanoto madolo amene wa black market akuoneka kuti anakumananso ku Mozambiki uku pamene amakathamanga kuti akapeza fuel. Of course madolo amene we not very much sure kuti ndi aku Malawi, zikuoneka kuti ndi aku Mozambiki komweko anakumana ndi polisi kumeneko nde kunalito kuonesa maskilo kumeneko chifukwa madolo amenewo nde kuti no anali pakabasa komanso polisi ya kumeneko timadziwa kale amene makalira amachitira madoloso aku Mozambiki, nawonso polisi kumeneko nde kuti nalinso pa njinga ya moto kulimbana kumeneko. Of course Mozambiki yake nde kuti ndi chakuvira ulongwe uko kumene kunachitika accident imeneyo. Tate tingoonako chimpirikiti chinali kumeneko kenako tipireni nkhani ndi cholinga choti muthe kuitsata bwinobwino. Yes, like I was accident. So es mentira, Chilenga son mal. Sacamos tan del Santa más. Oh, también está por un policía. Olha, gajo. ¡Ay, caray! Por. Hola, ese policía para subir aquí. Chabwino utaona mmene zinakhalira kumeneko kunali kuonesa maskilo magaya akabaza ananyamula fuel ameneyo. Azikuoneka kuti madolo amene wanda kuti si aku Malawi, kaya ngateno anangotumidwa ndi magaya ena ake aku Malawi kuti akapezere staff kumeneko. Ndi zothekaso sitingapange rule out. Finally tinaona kuti magaya amenewa anakwanisa ndi kuti kuthana ndi polisi after atamponda kiki wa njinga ya moto wa polisi ameneyo ndi kupeza mwayi othawa. Force ndi kuti anakhala zoti anagwiridwa potengeranso ndi mbiri ya magaya ku Mozambiki, ndi kuti magaya amenewa zamoyo zinali zovuta kwambiri. Of course pa zimene aonesa pamene pazangoonesa kuti anthu amene ndolimba mtima kwambiri, andi kulimba mtima kumene kukutha kungoonesa kuti magaya amene wanenzika za ku Mozambiki. Aku Malawi ndi zokayikitsa. Of course magaya a black market ndaziwindi kwambiri, komano ku ziko la ino wake ndi kuti no amene ankhala ndi confidence ngati imene ndi kuti nenzika zakomweko kuti akuziwana bwinobwino mmene angathe kupangana handle ma situation ngati amene. Anyways black market makamaka nkhani yokhuzana ndi fuel, monga amene tafotokozera kale kuti anthu amene amatha kupeza zoti akutenga fuel Mozambiki kubweretsa ku Malawi, ena kumatenga ku Malawi kumatulusa ku Mozambiki depending ni mmene akuthamangisira ma business yawo. Komano business imene nthawi zambiri ndi yosaloledwa, ndi kuti no ku Malawi komanso ndi maiko enawa ndi zosaloledwa. Chifukwa ngati amathamangisidwa ndi apolisi pamenepo, that's a sign kuti ndi osaloledwa kupanga ma business ngati amene timadziwa zotsatira zake mmene zimakhalira. Of course amatha kuthandiza ngakhale kuti ma price yake a black market amakhala odula kwambiri. Ifa panopa fuel timazatha kuona ndithu kuti ma black market amazatha kufika 15 pena 20,000 pa lita. Zinthu ngati zimene zimachitika ndithu anthu tikakhala zoti ti desperate timatha kugula ndithu ndi kuthandizika. And imene situation yafikira ku Malawi padakali panopa ndi kuti no tikupulumuka chifukwa cha black market yomweyo. Ngakhale magaya amera anatulusa chikalata kuchenjeza kuti amene akupanga run ma filling stations asamale kwambiri amene akupangira handle ma situations yawo kumenekoko, makamaka pamene pamakhamphekesera kuti ena ake akumapanga hodi mafuta amene
amene nawo kumapeto wake amapeza zoti agulitsa kwa makaigoni zina zotero potengera ndi mphekesera amene zimakhala zikukhalira. Nthawi zina zimatha kukhala zoona potengera kuti ena amatha kupeza zoti agwidwa ndithuti akupanga mchitidwe ngati umenewo, pamapeto wake akhala akulandirapo zilango. Amapeza zoti fuel ngati amenewo ndoti amagulitsa kwa magayizi amene makaigoni amene amagulitsa black market, zimakhala zikuchitika zinthu ngati zimenezo. Tinaonapo ndithu mbuyo mukunena kuti madolo ena ake anagwiridwa amene ananyamula madrum a fuel. Madrum amenewo in total analipo 89 a fuel wa mtundu wa petrol, amene no madrum okwana 10 anali a mtundu wa fuel wa mtundu wa diesel. Magayi amenewo anagwidwa ndithu kanali pa 14 March chaka chimene cha 2025 akunyamula fuel kumapititsa ku Mozambique. Anagwira chakunkhotakota uku. Ambiri nkhani yake inaitsatira bwino madolo ake ndikuti Emmanuel Matumba komanso Joao Ndala. Magayi amenewo ndi amene ankatenga diesel komanso petrol kumatulusa ku Mozambique. Kumapeto wake adagwira ndikuti nawo alipitsa ndalama wina 5 million, amene ankapanga operate boti imeneyo anamulipitsa 1 million atapita pa khoti, zomwe ndi chitsimikizo kunena zona kuti zinthu ngati zimene zimakhala zikuchitika makamaka pa zimene amayankhula amera muchikalata chawocho. Of course ambiri anthu akuwadzudzula kuti apange zothekera kuti fuel akhale akupezeka, akhala zona kuti fuel akupezeka okwanira, ma issues ngati amenewa samakhala akuchitika. Komano anthu amapeza advantage after no situation ikakhala ngati amene ilili padakali panopa. Of course tikumona chinana malo mbandanzawo angobwebwetanso zawo ndi tikhala tikuona kuti zikhala zikuyenda motani. Machiazi magayi amene amathandiza. Of course magayi aboma akayenda kuti amene akamabwera ndi ma enforcement ngati amenewa nthawi zina amakhalanso akuteteza miyoyo ya anthu, chifukwa nthawi zambiri okhala malipoti obwera, malipoti osonyeza zoti anthu amwalira choyambisa imfa imeneyo kukhalano ngozi ya moto after ndekuti magayi amenewo kamasunga mafuta mnyumba. Kumapeto wake ndekuti pachitika mistake moto wayaka anthu peza zoti amwalira. Recently loyena kukhala dzulo limenelo kunabwera ripoti ku Mchinji chakugirimeko kunena kuti bambo wa zaka 44 yemwe zina lake anali Stenard Custom, mkulu ameneyi pamene tikuyankhula pano ndekuti ndi malemu anatisiya kuphatikiza pamenepo mwana wakenso wa zaka 8 anamwalira after ndekuti mkulu amapanga business ya black market ya fuel. Ndekaya kuti zinakhala bwanji kunyumba kwakeko anapeza zoti petrol anatayika, ndekaya panali pafupi ndi mbawula, basi nomwe zoti moto wayaka ndikuyasa nyumba yake. Ndekuti kaya anali nyumba mmenemo iyeyo plus mwanayo anapeza zoti onse amwalira. Akazi yake ndi mwana wang'ono pamene tikuyankhula pano ndekuti ali ku chipatala cha Kamuzu Central Hospital kulandira thandizo la chipatala after ndekuti atapyanso modisankhawo kwambiri chifukwa cha ngozi ya moto imeneyo. Kumeneko ndekuti ndi ku Mchinji. Recently tinonanso kuti kumangochi kunachitikanso incident yofanana. Of course amenewo akuti abambo anangopopa fuel kuchoka mgalimoto mwawo ndeka amafuna musunge chani petrol ameneyo anapezeka zona kuti ana kunyamula kukasiya nyumba wina ndopeza zoti wateleka, peza zoti fuel watayikira pa mbawula. After utayikira pa mbawula moto wasi zinaoneke uja nkutentha nyumba yawo yonse, akazi plus ana ena ochulukanso anapeza kuti anatisiya. Nditikhulupirira kuti mkulu ameneyonso adakalandira thandizo la zaumoyo ku mangochi kumeneko accident imene inachitika cha ku Monkey Bell. So akamapanga enforce malamulo ngati amenewo nkhani zake zimakhala ngati zimezi kuteteza miyoyo ya anthu. Imene nkhani zake zikuyendera sizoti mwene maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo followers on comment section mwamulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 8 njugu nkhani zambiri zikamachitika ndati zitakufikirani mosavuta.